mardenggan basa i. Di las ni rohanta di ulaonta apala di tingki on di parnangkok ni mata ni ari on. Ima di na manjalo ulos saur matua amang dohot inang parjabuon di tingki on. Hami pe sian borumuna dohot do marlas ni roha di hamuna angka tulang nantulang dohot saluhutna sude uduran ni hamuna hulahula nami na sian Pansur Batu. Alani di ulos na pinasahatmuna i angka tulang nantulangku, adong hata ni natuatua na mandokkon, di siamun ma inna ulos, di hambirang ma salendang. Parbadan manogunogu ma tong saluhutna hamuna tondong nami na sian Pansur Batu dohot partondi na mangiringiring. Raja nami, di na binoanmuna di dengke sahat dengke simudurudur i, nunga tabo hudai hami angka ibeberemuna, boru ni hulahula nami on. Nunga disi be uramuramna, disi tabona, disi sirsir nang sirana. Raja nami, tung songon dia pe na hupatupa hami di hamuna, tung las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna saluhutna di na hupasahat hami di hamuna sipanganon na so sadia i, raja nami. Nuaeng pe ala pangampuon nama, raja nami, adong hata ni natuatua na mandokkon, asa jumadi ni 17 ma inna tu jumadi ni 18. Hata pasupasuon saluhutna na pinasahatmuna, raja nami, tu hami saluhutna ianakhonmuna, ampuon nami ma i martonga ni jabu. Asa aek na marjullakjullak ma inna, niaek ma tu tabutabu. Saluhutna angka hata na pinasahatmuna i, hata na uli na denggan i, ampuon nami ma tong sahat tu martonga ni jabu. Sidok boti hami, songon i ma pangampuon sian hami boru.